sia ambe e Sauniga moi mato balava. Favetai arpa ia le so anima ia te mato. Favetai arpa ia lo mafuta mai le ia fia. Favetai lo le manda lo toto amalua i mato. Toi amele o saupati tele le tua le ia fia. Toi fatele saupati a te ia. Pati o tangata o fasalo toina. Pati o tangata o famanuia i le tua. Hallelujah, hallelujah. Toi ave saupati la via e lo tua. Hallelujah. Fafetai tama. Hallelujah. Awa saune te vivi ile ne yafia. Amen. But you are Lord, our God, our Creator, our Healer, our Redeemer, our Shelter. Hallelujah. He's our mighty God. Hallelujah. Amen. He's the only God the reason why we're here tonight. Hallelujah. You are
Hallelujah, Lord. Hallelujah. Hallelujah to the King of Kings. You deserve all the glory, dominion, power to you. Your name is the greatest. Hallelujah, Lord.
worship you, your majesty, King of authority. Hallelujah, Lord. There is no one else like you, the mighty one, the holy one, Lion of Judah, the reigning King. Hallelujah. We worship you. We bow our knees to you. Holy are you, Lord. Worthy are you, Lord. Hallelujah, Lord. Blessed be your name. Hallelujah, Lord. Hallelujah. Hallelujah, Lord. We bow our knees before you.
You can do better than that, church. Cry out to your King. We'll just sing it one more time, church. Hallelujah. Give it all to your Lord. You're worthy, Lord. Hallelujah. You are worthy of it all. You are worthy of it all.
inga leo lo matutama. O le wha manu o le wha ne tanga. Malta elo matu lotu le ne fia. Mato te wha manatu ai lo maliu lo matutama le ne fia. O e soifua manu malo mai lo matutama. O se vi inga whatau waa lau whanau le neia fia la e iai la o fio lo mātuta. E pulu ai oe a fio ai oe lo mātuta mai vi inga. Fua mātu lo ngutu mātu te tautau atu lo matau tia o lo le leia lo whamaoni. A langa ina mai le tae au se o la mai le a fiafi lo mātuta mau. E leo mawae la tau singa alofa ia te mātu. Sauniga foi le nei taulanga lo matutama. Mafua na matu pe nei lo matutama. E le alofa lea whamaoni o la ua fio. E le uma lo alofa tu noa ia te matu. Hallelujah, Lord. Hallelujah, Lord. Hallelujah, Lord. We thank you, Lord. Whawheta I tele tamale ngalue lo nganga le nei afiafi. Matu saupati a te elene ia fiafi fatele saupati. Hallelujah, Lord. Fatele saupati a te ia. Hallelujah. You are worthy of it all. You are worthy of it all. For from you are all things, and to you are all things. You deserve the glory. Tatalia te ole minga. Emaya te oyo mea uma. O mea uma o te amatu. Tatalia te ole minga. Tatalia te ole minga. Tatalia te ole minga. Emaya te oyo mea uma. O mea uma o te amatu. Tatalia te ole minga. Emaya te oyo mea uma. O mea uma o te amatu. Tatalia te ole minga. So ja, vi sa partida fatele le minga le tua. Alla mano non ho coco sette le manda. Bene che così alla manda. Tu na tulita tutte talo le ne fia wa foile. Le fa un manna le tua e alla leilan forfolana le tato e calesia. Ia le lungo l'apostolo, ia mese fole tua ia palolo. Tu na tu la ua le nei tu la tatu tatalo. Nale me watu le tua e te oe whapalani wha Samoa. Tau talatala ingana siese. Mana tua ai, ia le tatu apostolo, ia mese fole tua. Hallelujah. Mese le ngalu leo le nganga pa ia whapenana. Whata pena ai o tatu taitai. Hallelujah. Hallelujah lo mano no koko sete le manda. Mato tutu inatu la mato apostolo ya. To'olo mato.
Wali ya mese fulfaltua ya palolo. E ai tamale fa o mamana la o fio lunga ya te la o lo mata tama. La fa malolonga yo la o tino lo mata tama. A te la o le poto le tama yo le falingo le lo ma fai lo mata tama. Le nganga tama o fa maoni lo mata tama. Ina ia fa pena tama na fai ai fi filinga tonu ma sa lo mata tama. Lima te taina ai la mata unga luenga lo mata tama. Samo worship center worldwide. Hallelujah lo, la fa malolonga pui a te la ua lo matutamali toto e ke viso. Hallelujah, e na manonoko ko santa na mate ke sio na ma. Awa tu talo atu le ngana langi. Menene ke sia na ma. A me se foi le suite tai ya le uli a me se fatua ya eloi. Hallelujah. Ele poto le tamai mai le tua so soania I foi. Il apostolo ya mesio la utiute fa suita ta itono tato ngalwenga wewai. Hallelujah lo. Se la uata male fa malolonga me la ua lu se la va la ua lo fibai. Malu la ua lo matu tamale toto e keriso. Tal vota male fa unga le mana o poto la tamai o le lor ma fai lo matu tama. Fa linga mai la ua fia lo matu. Lunga ya te la ua. Le o matu fa le nganga lo matu tama. Ya ipele upu male mau mai la o filo matu tama ya wale fola ina tama le upu a mese fo so swari tono komiti lo matu tama tunat fo I lumo le tua il komiti fa foi. Hallelujah. Mai lava ile fai la tusi mo na sui te tupe ya mese fo lo na sui ya mese fo initial committee ya va penana bala au tua lumo le tua tunat vai la to. Maya te la tole fa unga il poto le tamai. E lor ma fai il falinga e lunga ya te la to. La fa malolonga ma mana yo la to tino ma le ma fau. Sili ai le manga lo matu sama. E lango sua ai. E ala fo il apostolo a mese sui taitai. Fai unga fai se mato e kalesia worldwide. Ia ile lunga ya te la to tamai poto le mai la ufio. Ma le uta ma paia mai la ufio lo matu tamai. E fa tonu ina ai la malwenga lo matu tama. Hallelujah. Tato tatalo mo fai fe au sine pasta uma e ya mese foio la to fale tua. Hallelujah. Ya ile lo fale tua lunga ya te la to falinga al poto la tamai. Le lo le mafai lunga ya te la to e taita ina ai ngalwenga lo la to ngalue ai so se to vine. E lo fa marianga vai fe uma le worship center lo matu tama. Leo la tu fatua foi ave fatua leo la tu tai lo matu tama. Hallelujah. Ele sua fo Yesu. Hallelujah. Tato tatalo foi mo e kalesia taitasi ina yaile mamalu leo le tua ina ia fa penana fia ai loto manganga so se tasi asiasi so se si foi fa longo mai lungo o penga ta fa ilangi ia yaile le ngalu leo le nganga pa ia nei fai yo le fa la ino la to nganga fa malolo ina la to fa sa lo to ina la to le nganga le to o le revival lunga I Samoa e fa pena foi na yai. Hallelujah. Ina ia ngalue le nganga le tua tatu tapir pena e foi o tatu ainga te to lua ma fa nau yo mai le mala au le tua ta pena tatu matala so stemi tato te fata tali ai le o mai mamalu sisi ese le lo tato ali ave na I volo ne kalesia au ta pena tato fale nganga. Hallelujah lo. Hallelujah lo. Hallelujah. Ele suafa oilo matoli chikeviso te va tu les aupati a te ile le ia fiafi fatele sa pats. Hallelujah. Foi lava le vinga fa manu fa le tanga I la o fiolo matu tama wa o lava na fa wino o foi te molmolielo matu tama matu manonga I luma le no fa lipa ia olo matu atu ele swafa fa pele o Yesu ala langa fa na o le tua. Amen. Tu vatasi o auto as patevi ele tua le ya ele le ya le tua
Amen. Le se me sili atu nai lo le iai o le atua I se no whanga. Le ngata mwheona le ngona I nai le lofo le atua. Ia alo whapena whamao ni fo I le atua mo tātou. Na nisi forfolanga. Ia ona so oile ma le special. O lo whapena tāpena mai ei le au. Ia a umaro ia nai whanonongo fo le upo le atua. La fiafine ele se whanonoa. Amen. Pal tangata nai o tawhari se pita whanonoa. Ne via. Ia le se whanonoa. Le aso tātou te whamnatu ai ma tātou whaptea le atua. Ono lo na whamaoni mforfolanga. Le ngata fo I lea. Ia o pewhitanga o whatanuina. Ono le alofa le atua. Na ona I forfolanga lava ono le sa neil tātou a fo I o tātou sunrise service. Ia awane ingalo. O le lima le tai au e amatai. E te tala whale lima le tai au. Anga I le valu tātou Sauniga. Lona winga. Alolo wai le tau. Ale lava e awa noa whale nei. Tātou te whaftai ai le tai au. O le tau tūmanu malo le tātou li Jesu Keriso. Amen. Ia le ngata fai lai ngā. Ia e whai mal tātou whamantunga. Tātou te whaftai I whaatasi ai. Le tau tūmanu malo mal tātou li o Jesu Keriso. Ia le la tai au. Ia aua le whai mai lo pelau e. O whai le casho lava la busa. Whai le ngai maruru le tai au. Whai mai lava lo ofo e te loe ma whanwhana le lei ai. I te ua e ngai mai oso lo maliri a lai halu te to Sauniga. Le lei a lo sau mai lo ofo e a fo e longo le lei a teo e. E na ia mawhai lava. Ia ona tātou whamanatuina whaatasi le lei leo le atua. O le afiafi la o le asusa. Ia la whapeon tau. La ia kako le tātou combine. O la whapeon ngai me tātou sone. E tu whaatasi tātou Sauniga nai le afiafi. O le afiafi la lea. Ia o la whapeon whai e nel tātou. O ila e celebrate ai. O tai au le whamanatua I fo I le me tātou whaftaia le atua. Whataunuina I le folfolanga pe ona toi tu. Mai le leo Keriso. Ia le fiafila, ia le tātou celebration night ma le tātou auso, o le tātou sone, e lono inga, o le fiafi, e tātou tisue mai whaatasi ai, ina ia tātou whawhetai a whaatasi le atua. O le a fiafi nei, ia o le alavelo lo waso, o tāpena ina foi le tātou media, ia le tātou foi, so a ti matua foi o le aso ne amatairo, o le aso le paseka, a wai amatawa pena, o le tali swanga lona winga la tātou tali sua le koko le isa la wanga le ufai mai nei viaf tātou te mafuta ai ala leo I whafulanga le su a umalo na fata mila no foa ia na mai le longa tutonu ia on tātou whaftai whatasi a le tātou whaftai I mea o foa e le atua mo tātou ale mantu voi o le fiafi ne o le fiafi sa whamanatu nei le pasek o ile amatai le Sauniga nei o poponga le I le taimi na whaala tai nei. O ia, tata no atu taimi e o mai ele upo le atu o tele minao fo I tu umi le aso, walu le aso, whenga luenga tau telo I tātou. Ha I tātou whamanatu mo tātou whawhitai e whaatasi. Le atu o mea ua ia whaia mo I tātou. Amen. Ia, nā lau whaatafa whawhitai o le whai tātou tātuanga ne fiafi. Tau sa maanga le whai. Amen. Amen. Ia ue maile e. Nā whaila iai. Ele o se areto le whawheteina le la anga iai tātou. O le koko alai sa mānei a le la iai. Iai fwoi male keke māmoe. Ai wate papole. A whapea fwoi lai timo te le olu. Mele wala e whai esau donation la ngai. A wate papole. O le afiafia neo paseka. E tau whai paseka o mai tātou. Amen. Ia alwi ingai fwoi lawa le atua. Peno whai atu. Ele sa so whanonol nei. O le aso le whawhitai ai le atua. Ono le on saima le whamaoni o le tātou di ala I forfolanga o whataunuina. Me le atua tu whaatasi o au. Awe se pate evi ai le atua. Ia, lau mai le au e usuina la tō pese. Ia, umarola ia. Ia, saulola ia tata no atu. Ia, au o whapea foi. Ona, manei al nea fiafi o le taua ia lo wā. Au le alia. E malu ai mea uma. Amen. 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 Tu vatasi o au. Ai se pate vi ai whamoe o le au. E se ingol tō au pele. Ya. Tu ai se pate le au le whaia le ingol au lea. Amen. Before I knew your name,
to me. No greater love than this, that you should lay down your life for someone such as me. I spent a lifetime wondering why the beauty of heaven is here in my heart, and I know there can be no greater love than this. I never understood how merciful love could be until I found His flame light every part of me, and I will give everything that I am, 'cause I have been saved. Yes, I have been saved. No greater love than this, that you should lay down your life for someone such as me. I spent a lifetime wondering why the beauty of heaven is here in my heart, and I know there can be no greater love, no greater love than this, that you should lay down your life for someone such as me. I spent a lifetime wondering why the beauty of heaven is here in my heart, and I know there can be no greater love for someone such as me. No greater love than this. No greater love than this. Hallelujah. No greater love than this. No greater love than this. Le lofa leo le tu. Olava na upu tatou te o matatou. Olava fo ilea mo ne fiafi. Ono le lofa leo le tua. Ele mawhai o na whamatala tala ina. E moni ai, ele pupu le a ao le tua. E a apa mai lava ia te oe. A apa mai ia e tātou. Despite who we are, His hand is not shortened. He will reach down to us
doesn't matter who we are, but his love is greater than everything. Amen. Ile afiafile nei na no toi fa te pai a te oe. Ono le alofa leo le atua ele mwhai ono wha matataleina. Taule nei afiafi o le whalataina i le pō le tau Sauniga. Po le afiafi ne whalataina na ile li. E whetau i le leila Sauniga le afiafi le nei. A wa le telo me na tutupu. Na tutupu ai le afiafi le nei se i o tu le tai au. Na po atoa ele ngata na whamasino ina o ia. Ele ngata na whamasino ina e foi ka whala whaitaulang sili. Na watula ia ave o le Covenant of Rome te malo Pilato. Anga foi Pilato matoe ave o ia kaisala. Aka wako ia kaisala. Ai toi wha foi mai ia Pilato. Le whai lona whai unga tai au. Ile tele whamamonga whapea. Sale te tau ona wha mautuina le whasalanga o le li o Yesu Keriso. A wafo e whainga malo i e la tau tu la fono e te i ai pe whai ei so linga tu la fono mal whatanu e tu la fono. Ona le mawhai, ona ave pangotaina pe sei mai se tasi, pe moli tu mai se tasi. I le lewa le to, pole tu newa le po. Lona lua, e le mawhaina moli mau se tasi, e la talata le tangata le ua moli mawina. Lona tolu, e te tau na iai ni tangata pe to tolu to wha e moli mawina. A e whitau nai i mata apu ne o le matai o le luka le ione. E tau mai iai, na tau ma whai tangata e a mai se moli mau pipelo na i wha sātaru i nai le li. I le mata apu e lusu mo leo no le tusia matai o. O lo wha matala ina mai iai. E tusa leile mau matai o ma le mau a mareko. E au ili mai ai se vahana i o ane. E talanoma i o ane. E pe e vai aso e li whasa toroina le li o Yesu Keriso. Ai whamaile tala ai fo ia a Mateo le Ioane, le Mateo lusfuma leono i le lusfuma leiva. Te toni le la tu nei fo ilunga. A le lau whaitau ina atu Mateo le lusfuma leono. O le manai o le maungei. A wale to i se steimi e whaitau i ma mauia. Po mesa tutupu ai. Nana tātou whamanatu. Ale me moni anga tupu i le afiafili nei mea nei. Whamaile whai upo lusuma leono na tusi la matai lusuma leono se otu mai. Lo la toa ai. A tango leo le li o Yesu le areto ufa fitan tu fitafi ai lea ma vatu lau so. O whape atu ina tango ia ina ai. O lo tino le nei. O tango fui o ia le ipu o whafitai o na watu ai le ia te la tau whape atu. Ina inu ia o tau uma iai. A walo toto le nei. O le toto le whengainga o family ngina mo tangata e totele. E whaamangalo ina ai anga sala. Whai atu te o tau tele to inu lava le nei fua le vine. Se o ile lava aso te inu ai le waina fau. Wha atasi mao tau i le mahalolo tamaha. Opu ia Yesu le taimi le ale pōlea o le tau samaanga o le paseka. Ale mone maua e fo ia a mareko e whapea. Mareko le a fo i suma le wha. E whai upo e lusuma le lua lusuma le tau le whapea. Mai o lo ai la tau. A tangolo ia le areto whaftai on tofi atu ma watu ia te la tau whape atu. Ina tango ia. O leo te watu ia te mau ia. Langa leo moli mau ia. E tauna luope e tonu ini mau. E wha mautu ina i se whasalanga po se mata upo e ave whamasinonga. Amen. Amen. Le lai moli mau i matai. An moli mau fo i lea marek o whape. Lo ai la tau tango i leo ia. O watu ia te la tau ina tango ia. Lo tino le nei. Mau tango foi o ia le ipu whaftai wa watu ia te la tau inu uma iai. Whetala i atu o ia o lo toto le nei. O le toto le whengainga fau. O whamlingina mo tangata e te le moni o te whai atu i ate o tau. O te le to inu lava le fōle vine. Se o le lava asa o te inu ai. Le uena fau le malo le atua. Ai wawalei o le lava i moli mau mai. I lau apostolo. E le ngata fo i lau moli mau i Ione. Le Ione mata apo sumatolu. Ona o le whamautuina i. E moni ana tupu mea le nei fiafi. Amen? Amen? E leo ngi mea, leo ni talatu. Poni whamaumonga, an tangata poto, o le mea moni ana tupu. A ina utu whaatasi e Paulo. Ia le afo, ia le maulea. Ona mānei ala ia pe ua mana malama lele. Ona pe o le tata nola au so lea, po apostolo, i mena tutupu uma le tu bo.
A tu fatasi e Paulo mata pule sumaltasi o mo tu se konite fapia. Mai o foi na o maua mai le ni lava mea. O te tautu ina toa ia te o tau. Fa mai lo lea. O le lava po na fala tainai o ia. Fa mai na ia tango ai. Ila reto o ia fafitai. Tofi lea ma fai atu. O lau tino le nei mo o tau. I o tau fai le nei mea ma fa mantunga ia te. Mai o ia fapia foi le ipu ina o umo na ai o fapia atu. O le ipu le nei o le whengi nga fau le ilo toto. I o tau whaia le nei mea, ma whamana tunga ia teo. I aso uma tau te whinu ai. Awa aso uma tau te inu ai, ma ai le nei ipu, ma ai le nei aretu. Tau te whailo atu ai, le maliwa le li, se ia fio mai o ia. Amen, amen. Ai waila ie, o le wamangai a Paulo i le tufata singa ona le mea lea. O le lawai tupo, na whaalatai nei o ia. Le whewha pe nei whaalatai nei o ia. Ai whamai le tala Ioan, mai le tala Ioan. O no mesa tupu fo i le whiawhi nei. O le whamomonga Ioan he whapea. O le whiawhi lea, na ngai mai Iesu, i le tau sama angala le o le paseka. E na mona whai e Iesu le fo i le whaateta inga mo i la tau. O le whaateta inga le Iesu, o le na mulu a Iesu, wa tau esi le whiawhi nei. O le whiawhi o le mulu ngā vai. Amen. Amen. E leo se mulu ngā veve, o le mulu ngā vai. Amen. E mulu ai vai, le mulu ai veve. Amen. Amen. O le mulu ngā vai. O meri ana whea le li o Jesu Kirista. Ele mole maula a Ioan. Whamele tala Ioan. E luako Jesu e mulu vai a Peteru. E whamele kala a Peteru. Vai oi. O ke mulu ngā vai. Ele kango mulu vai. E kango ka ele. Whamele kala Jesu. Pe ke mulu ya ke e ke mama umaya. Amen. Ke longa oe. Hao nga whai le li se mea ya ke oe. E makwai ako ko hana le le yalo tangata. Mantu e alang mulu vai o nga ele lea. E palpala ma kau fo ngu e pefu. A on le ke sau se falo se ainga. O se fa alo mo volunga le se ana le ainga le pol fale. O le fai o le melea. O le mai o le vai fan. E mulu ina vai. Amen. Sa fai fo Sauniga fa pene sa mai maltinai. Many years ago ma mai ngema. I po fa pene. Fai lo la le mulu nga vai. E ke vai ka ki kai ai. O le ka nga ki lo mulu nga vai. Ka fiola e fa ska ko me fa pene. E kai fia apa fango la o mai foi le. O le nganga o le menga feleli. Fa mela tala Yesu. Fa mai o le polo inga foi le wo fa te o to. I o tau whealawhani. O lang polo inga lea. E ia whia o ngā sānga whesiri lau wasenga. O so e ke whia i lo kau sānga i aso malolo. What are the holidays that you love the most? Whamai ka maki. O Kirisimasi. Langa i kele e me alofa. Whamai ka maki. O le Easter. E kele e mo le Easter pani. Ai e makasukalaki. Anga fo faris ka makiki. Famelo le kala ka makiki. O lai hat. O ke fia. Ele mea ka o le Monday, Thursday. M-A-U-N-D-Y. Monday. E sa mo le upu latina. O lo fa mangkala inga fa Britania. O le mandate. Pol command. Le la kupo i le mata. Upu le sumal tolo tu se yon. Le famelo kala Yesu. O la polo inga le ya te o tau. I o tau whialawhani. It's a command. Ai sea, o ia ilo ai kako o le whanga o le tua. O ia ilo le whale o le tua. E whialawhani le whana o le tua. Manto fo ila anga kukupo meia. O ngol kemi o le paseka. Nai mana to o tutu. Awa o le pongi nga whalaka ingai le kemi o kausamina. Ai fa ele tala ne ngofu ye me faitau o le manino la tu o le tata noa o le tusi mareko ai va le tusi mareko e fitu su forma le lua fai upu lo knowing a faitau ma lo fai upu e fitu su forma le lua a e moe mai lo nei tu aso ai le na no tango o to atu ya te oi ina e fai ngofio na e mala mai ona la fa mai le tala al tusi la mareko ila matanga al tusi le mai o ma vai po lua o no o le paseka ma areto
le whaafeteina. Sa ili le lau staulang sili se mea, e whasi o tia Iesu. Vai, e se mawhau leanga. A tangata o staulanga, o tangata e whaia mea le tua, o se taulanga le tua. Ai sili whai mea valea. Vai le whamea o su, se mea whasi o tia Iesu. Ai whamai, awanga e whaia kai mingei. Langa, o le o kele kangakanga o mai le paseka. E ke ua koe whaasanga mea kako, le uo le mea. Ai le ka kia pe whabenga. Whamai wala, o le tuaso la valea. Nga ngongo whai a Iesu, a wailo Iesu. O le tuaso le la whataunu inai a le finangalo lon tama. Manko fo inga sa ue whaola la langi. Amen, amen. Wahalanga e sa ue ngea fiafi. O ngā mea whai le di o Iesu ke wiso. Sa kako ye le pongi sao le la langi. A le wo ye le malama o ngā le di o Iesu ke wiso. Amen. Whamaila, ila fiafi lea. Ai whika uruku se mate, whamai, ngā koa e sa kangi i le loko yuka, ngā ke whaalaka inga le li o Iesu ke wiso. Ngā ilo le leia la Iesu, ai sea, o ia o le atua i mawhai o ngā ilo inga. Le alai whaapea loa le kala Iesu, e ielika ngā ke whaalaka inga, ia u le kupo li ngei. Whamai o kangaka fo i lolo whaakasi o mahalima i kukongula, o le a fo i o le waina lea po, mele lea a fo i, e whaiel tal suanga makauria ai le whaiel tal suanga wai umalo whailo celebration ai tau tele ai whai momua le whamana tuina le o paseka mantua fo le paseka o le teimile na sosopo e se ai ia le angelu mai lunga whale o ai kupito ma le whasi o tia i lo ulu matua umalawa o le whanaunga Israelu ai whanongo atu e tangata i lesi tuala o lai whi ei mai ia whale o tangata ai kupito a wafo ua whasi o tia ele angelo le oti, ia ulu matua uma i le tuaso. Ai whame, ele ngā le ulu makua le a fo ia le, ale tangata, a ainga, e ho i manu, wa uma le ola. Le ala le inga whamanatunga lea, e whamanatua i le anga le leo le atua, i tangata i utai po tangata Israelu, mai le tele o tausanga, ono le mena whai le atua, sa whaasau ina i la tau, amen? Le me volange a sau e malamalama le atua. E ia ke oile nganga whawhetai. O whaasauinga mai oe. E le ngata o le soifuanga le tatu te olai. O whamanueina oe. O whamaloloina oe. Whaasaolotoina oe. O le otoi polonga oe. O whaatamau ainga ina oe. I le mele na whaieleli o Jesu Keriso. E ka kaula ia tātou. O ka kau whawhetai le atua. Amen. When you come to the house of God, you have to have this attitude of thanking God, praising God for what He had did for us for many years ago. Amen. We have to celebrate. Masalo afa pe fo yo ele ke fia fa mangakulo was fanga. Amen. E ke fa mangaku male mai fia. Asia, awa fo le me fa mangaku ngalanga leo le to le boy o manye ka usanga bo e hola mai. Amen. Amen. Akako mai la fa pengala tangata yutaia e fa mangakua asia langa fo ile ngalo langa leo le tua o kako e umilo ngai kongo falokanga e bo e sa fo kako sikaili wa kaule la ngonga le nga fa fikai wa pa wale me vole nga o mai ko lo ko nga sei hai sei goodbye ya Yesu amen asa nga fa fitai me na ya faya makwa ingoa na finga do amen Ele nga whaftai le, rai whai tangata iutai. Mai le kaiminga o ese mei aku piso ngā le kaimio Yesu, e awhi lima se lau tausanga. Mō tu pulanga omane, lako ke whamangako ama whawhikaia le ali, ile paseka. Aisia, ngā su sopo ile angelu, ai whasauina nu o le tu, amele. Hea o whaila, whamei ngā, mai le toto manu lea, wali ngai. Ia lunga o pou au kawhan pou whalawa. A saulo la angelu, o ngā su sopo ilo la ia, amele, amele. Ale, o le upulanga, le whasamo sa oa e ko inga. E sa uma le upunga e peru ka o pasek. Ale, o whasamo sa oa e ko inga, e se poko ka ko inga, ia so ia ngole nganga pa ia. Whasako wale whapea pasak, a wha ingolo pasek. Le la umo o le tau sa maanga, e whamanatu nai, amen? Mwhai whalang kako ai koko lesa, ma kako whamangakul me ngā kupu li kaimilea, amen? Ai sea, o le nganga whaafitai. Ele whapela ai e pape e maonga. Ai ma whamangako ele mele renga whai ele tu. Amen.
It's a celebration night. Ele whangongo ai sesi. Whawhikai ai le tua. Le whawhi. E whawhikai ai le tua. Le lai e Iesu mua. O memo mua. O le Paul Paseka. Ele ngata ele. E ele mena. Nei loa Ioane. O Ioane. Makaola sa fasi le mangu le whenga koi whaile ka so manga. Paseka. A inga ua sau Ioane. Ma wawa ai atu Ioane le aso le ngasa oi whaile papakisonga. Le maua le Ioane momo. O le mangai ala ko upo Ioane inga ua wawa ai aku ia Yesu. Whamale kala Ioane. Ioane le mata upo momo. Onga. O le kusi la Ioane. E tele la vai whatsau le lio Yesu. Ke wiso me whai le lio Yesu. Whamale la tala Ioane le whai polusu malea. O le tai au vai atua Ioane ia Yesu o maliu mai a taia. O nei whai ane le whauta. I le tamai maa moea le atua. Na te awe se ina le anga sala laulangi. Amen? Koe vai fwoi la i le whai upunga e kolsu malima. O le tai au na so ai. Toi tu ai fwoi Ioane ma walau. Ma onga so e kourua. O vai fwoi ia Yesu o savaliane. Onga koe wha apea whauta le tamai maa moea le atua. I le whenga inga kuai. O le maa moe le ngausi e le whenga inga. Nga ngau fiufi e le whenga o le maka ngā ma le anga sala tangata. A le ala ua whai mai lo le tala Ioane. O le kamai maa moe le nga whai whenga inga kuai. A le ua sau nge Yesu. Ai whamale kala Ioane. E le o le alo le atua kia besea le anga sala laulangi. Po le tangata o le atua kia besea le anga sala laulangi. Po le tangata pa ia na mai le atua mai le nangi whamai. Whauta i le tamai maa moea le atua. O le mangu le whenga inga kuai. A ua tangata ola le whenga inga fo. Sa wali mai le whenga inga kuai le maa moea le atua. I mea ngā whai ka ngaka. Inga ia uma le awhi lima se lau kausanga. O la ala ki wha manga kuinga lava le mea ngā whai le atua. Ia ila atua o le anga le le. Ai whamairi ka la Yesu. Inga o whaili ka le suanga le o le paseka. Ua ia tango. Le areto tofitofio la toluma. Whapea koe o Lotino neu whamomoina mo oto. Ia o kou whaile ngai mea whamangkunga. Mana tua. Do this in remembrance of me. Ke longa oe ele mangkose me lenga whais kanka ke oe ele ka ua kangaka le ia ke oe. Ele mangkose me lenga whais eisi. Ke longa oe. Wanga se mea hanga whai ai ke lo ia lo lotu. Whamarika la Yesu. Ia o kou manga kua hau. I me leku ke aiai. Ele ngaka i manga kua. Ai whamai. O ngai a se itia leo leipu. O le awala le anga whai ei mai le whenga inga tuai. O le awa whainga Yesu. Au whamai. O le whenga inga fau le nei. E leo koi kuai le whenga inga lea. Langa ia. E le whaola inga il kangaka. Ngā ngau fiufi o le anga malamatanga al tangata. A o le wa iai le toto lea. O le whenga inga fau lea. Whamai ia. Wa whaamalingina mo oto, mo le whaamangaloina o tau ngata. O le whenga inga kuai, ngā ngau fiufi. O le kamai maha moea le atua, o whaamangaloina. What a wonderful thing that he did for us. Amen? Me ngā whakoe la whiawhingi, o le whiawhi o whawhikai. Al me moe ke mai kau mai, ngā whaalataina le li o Yesu ke wiso. O ngā sa kuel ki Apollo. Whamau kela lako o kalakangaka. Whamau isi a lofa ia iuta. O ngā mea ki Apollo ngā whai ia iuta. Whamau ele loko ia iuta. Aisia, o lewanga whio ima Yesu. Sa wawa iwa venga ngā whai Yesu. Koe ke kupe ale lako ministry. Jesus' ministry at the time. He was the treasurer. O ia la ia kupe. Lewa la lewa e. Ele a whiawi voi lea. Ngā sauere ki inge o Maria. Saua ia malanga whangu. Ala pasa. Ka e vai o Yesu Keriso. Avai mo le nganga whaafikai ele ngalo. Aisia, ele ngalo longa lawe ingo ia mai ke mongi ngau ki ngau minga ia. A saulo le kaka. A o yuka fo ia ka ngaka ngale o kele le mea kenge le ngawhai. Whamai, anga ave le mea le whaakau mo ka ngaka makikiwa. O ko kele le au makikiwa e ai le ngai whangu. O mai maule masao le whangu. Whamai ka la Yesu. Le ai, o le whaakai muanga lea. O lo umaliu. Ale ma se malamala mai. A o mea ia, o sila fia le. O le ao o iai. Whamai ai si ka ngaka.
ele o yuka kaunga nga ave ai va vai wa kala le Yesu ka vai ma ka ka lo va kisi mali mai ko ngol vai fa mai o yele nga ki fa la ka nga ai ko fa mai vai kala Yesu sa le ka kau ile ka nga o nga fanga mai ai sia ele le long ka ngonga me mo mo ale o pulo ki fe ka ngoya ki wa me lo luanga me o paseka yo o mo paseka amen es el manga yo me ai fa manga ku se me amen. Fa mangaku. Se Lord fa maongyo le tua. Fa mangaku le varsu fulu ka ko king hamakua ya to lima. O ka le manga ya. Aisa varsu fulu ka usanga le ngaleo le tua. Ale fe filia, a fe lima se la ula ngaleo le tua kan ka isa lai. Ale fa mangaku la vale a fe lima se la ka usanga le wal. Ai le ya le tua. O le melo ngalua. Ale pula fa la ka inga, fa la ka. Fa mai ole pula fa la ka. Ele se me e manga ya. E pi ele se upuma, it's very negative. Pe amaka ka ulo ka le fara ka pele ska ka le. Amaka le Sauniga le ka ngoya ya polo mai. O le la vai tu pona fala taina o ya. Na ya tango il abret. Ke no. Ele manga ya lo pula fat. O le winga lo pula falata. O lo na winga. O lo tango le. It's a saying as a tangata. Be of SMA se mesao. O le longa lua, o lo ngofo mamoli tul tangata lea. Ese mea ele tusai. O longa kolu, o lo le tali atu lea, il kaimi o lo mo mia ele so soangi. O le winga nga le upu falat. Ai vavai la iei, nga faya yuta le mea lea. Aisa, nga ia moli kui o I ka ngaka loma, ma le au whai kaulanga sili, Yesu, whalaka. Ia ngole kele la ko me whapenga e kupuru kako soi fōma le ola. E kako ke ngofo whapeange, o yukanga, o ka ika ia, ka kele whalaka. Ka aiwawa ai el te mile nei, whamai o ngaso muli muli, e ko kele ika ngaka kau whasesepe kau whalaka. O mai al kaimingei, le kele o kala inga le wanga i mai nei, o tele ana whasesei nei tangata. Whaataina tangata ia, ile yo whaupunga, ma o onga fo ile e whaataita ia lunga. Ile manga o fo ile se kalesia e matua o inai, ile upumonia le tua. Awa whaalata tangata ina ia, ngā lo sau lava e tapuai. Ile to e whaia sau sfurua, ile whaia sau tauranga. O e whaalata tangata whapea. Peta ianela, awane ngalo ia tātou, o le o ngale fionga le tu ele suia ele fa tu saina foi manato tangata e tu tasia le upo le tua o le upo le tua fua uma ye me uma but te rangoi o le tele o tangata lo wola fa pena alu mele nga fa ye yuta e ma fa ina tangi to tono tato loto wa fa mai ele ia fa ina yuta ona le fa mai tu el ti apolo le o le filfilinga na ye filfili ai o le harfi feeling ai fai le loto tangata o inga o ye le taun ungol mene mana o fai amene ele ngatena o le vanga le o le lontolo tu fita tanoi o le upu le fapia o le fa vai po le au mo moe e mo o mai i le tusi le amareko a wa foi la fa mai le tala le amareko fa mai ingo sa Yesu o la wo mo atu ke pe lo mo nga wo mo me fo le wo mo aku le fia fia o fo la fia fa mai sa Yesu nga fa ya kopo ma fo ma Petero ma Jan o mai ka kalo fa ka kali aku iso lo ku o ko ka kalo a sa Yesu se wo mo aku lo fa kala le la fa ko lo Yesu ele ma faiang ko makala fa kasima o le wo mai ke mo poponga o ke mo mi ngisi ma ko ke kufatasi es el mangailo ka ko kalo ko kufatasi amen amen ka ko ke makala ai foi mai Yesu o la fo mo moyat fa mai lo kala Yesu kalo fai o manga o ele loto al tino vai al ka ko kalo e malo se loto to malo se maltino lei se vai lei se so ya Petero ma Ioane ma Jacopo amen esa
Lang foi lang ka ke finga wele la matala. Fa mai yo to matala matatalo. Ngai yo mai ke mi fa so ngai o lo no winga. A wonge mapol tatu talo. Langa ye te mi fa so nei tatu pe a nga vai ka ko ka kai fa fo pol kingo. Ala fa mai la ka la Yesu. Mai vai yoko. Mo moela ia. Li folola ia mo awa o le sa me ko fa ya ku ya ke oko. Me ko lo le wo me ka me fa la ka ma ave ya ke. Ya oso ku lo ka mo pekelu le sa mo. Ai fa ko le nga ka nga ko pekelu se ilanga pelu sa saulo alwa kwa alos ka malo le maniko. Ole au nga fa ko la si alwa kwa angalwa kwa mokol kalingos ka malo. Me le nga me fai moe. Amen. O sa sau fia moe le sa sau le ama ko le fa ke mai. Ah fai ko la pa sa sau mokol kalinga. Fa me ska malo mai. Lo ka kalinga, o le se kalinga. Fa mai lo kala Yesu. Pegelu. Se ko yoki al kanga kala pelo. Ko sulul pelo menga yai. Ko ke lo ngal pongisa. Nga apa ko Yesu? Ke le lo pe fa fenga sa ngal kalinga. Makale wo mokol kalinga. Ola la fiki al kalinga fa pe makale la ngala e ola kalinga. Ola la fiki al kalinga fa pe. O pongisa le mea. Ale va menga ngango ko Yesu mai ko fa pe kalinga. Ko kango ko mali ko mai wo ko fo i melo ka kalinga. Ke longa oi ai me fa va venga le ko. Le si voi kai mi ke so vale. Ale nga le le ko ka va mai ai oi. Amen. E si voi kai mi ke sa se eu kala. Ale nga le ko fa fo i mai ko le me a. Asia, la ke le makala. Mai makalo. Me mo nga va ngol pasa ka lo ka ngol ma fo nga ngol ku pole. Longa lu. Ya, falaka. But it don't be for ke le fi ke le ngakala falaka. But ke lo o fo nga ya le ku nga lo Yesu. Le nga fa ku lo ya yuta. O le menga ke mga fai lo. Ai mga lo fai lo. Ala fa pe nga uso. Ai ole alo fa ka umengi me ai le nga ikai le nga le fangu le nga kai ma go le kai le sang fangu ai kai fu. O si kai mi ke ka fa vale fu le sa me amen. Le o fe kai fu al fangu le kenga amen. Le o fe mai fu mai maule su ha ka ngaka. Ai ngi le ko su ha o fe kai fu si kenga le ma le menga fai. Ele ngaka ele su wa o vai ole li. Ai fa me ko kango fu e mai longa la. Ai o umi pingi lo ke sa mo lo ke ngelas. A mai le lo fa me ko solo yo vai. I feel kai for amen. Ka ko foi. We feel offended at a lot of times. O me le nga me el fili because so I lo punga offended. Me foi le ke ka ngol me la wo fa yele si lesi. Ai le o le fa ya. Amen. Nga ke ia le wo le fi lesi ka. Ai le o le nga me yele fi amen. O me se alis la wele fieles ala wele fiel kan kalele o fayelan kala kan kala fiel me se akelo elo se me se oi. That's what offended is all about. Amen. Afan ngolo kala kan ka fai. It's a very offensive kala kan. E ka fa le ka fa se e ka fa pili fo isi ken amen. E mamo wal mele mamo le ka fa valea. Ai mo wal melnga. Se o ko fa penga we makua. Ai se o ke minge fa ngai mele le pe fa longo le po le ko amen. Ai va ia ko fo ile se va ile nga wo ko lui ko le san mai ka nga wo ko ya. A wo ke fa penga fo amen. Fia oi. Amen. Ya esa loco po le me va ko le ko ya ke a wo nge ki ngai fo lo loco. A wo ke fa vai ya. Amen. Ala e fa vai o lo le ko ha ka kalo. Me foi nga ke o so se o lo le kakalo. Le o so se le pe ke lu mal kiping o kalinga maliko o fa pe ako. A mo ngai se ma se si fa pe nga. Amen. Le fe ka u isa o lo nga e lo le ke kakalo. Ele nga ka ke lo ke kalo a ke makala. Ele fa se kia o kala nga ele fa se inga o me o se o manga a ke lo le es el fa maong yo le tu. Amen. Ele fa vai. Amen.
Ya, habis ka ko paki me ai le tua. Ke ilo ai la paki lo le fa vai, amen. E ke malosi, le mo so fia mo esa. Ke foi la mo hele ai. E ka sa ele, sa la unga Paulo le siaso. Alo ko ale si la ki nga ngo fa malama. La unga Paulo umia la unga Paulo pe o ke la unga umia. Moe lo kamale au kafa. Moe apa ufa hoki. O que le fa ku ke pa ue o ki no fo o que le fa ku ya ke ale me ko it is documented o kala que uma mai Paulo le lilo pa u fese me sa mo fa malama kamo mo mai lo sa Paulo ko kalo ko yo la mai ke no e ia ke mi fa se ki ka ko ngol ka ko le kakalo e quelle fa pe ku la ki o ki lo ku fa la nganga o le makala sai le ngale ka mi lo mai fili ya ka ko amen. La ngai mfai ngai fa vai o ngolo le tatalo. Kele me ol fai kio, kele fai ponga, kele fa kuskusilima. Ai le va ai oi le tu pol hem e mangui ai wa. Amen kai pe al mel va ngale kuskusilima fu ile fangu al pasa si ke ngela ko. Fa mai ol mele fa ko fai al ke ngi pe ol ke mi fai poi. Le sa ya fa le si I me la ka le loko le si amen. Ya. Ya ol me o ko le la uma amen. Le fa vai on me mulia on me le fo io le what shall I say Lord on me le fo io le fa fiti se oia denial fa fiki che no il kala ko ale be ngo foi ko ese le manga io kala io se le umalo fi kala ngo ya o ngo manga io kala io im ka fa me lo kala ale li o Yesu ngo so o mai oh foi que oko e ko ke fa fiki tau suai fa merkala a pe ke lu Yesu vai oila wonila e ka suai umala wa ngale they would be feel offended because of you fa me o le ai o ke le fa fiki ya ke oi a fa ko la kala Yesu Peter e ke fa fiki ya ke al bowling he a fa merkala Peter le ai ele fa fiki au Jesus. O Jesus ele fa fiki ke oi. Se va ngala wali o yang em. Au Jesus. Ka ke kokua mo. Ya kulo so vale. Ma go le ngoso le ngoso mo kibi galing. Ai fa melo kala Yesu. Bida, vai oi. Ele vivingi fa lua mo al ponge. Ba ele fa fiki fa koluma ye ke. Ai va vai le sa o kala le Yesu. Makalil ke ngele ngmulmuli aku ya e. Mai pe uma ngo ai ke oi. Mai le ai, ya le. Ko sa le si ke ngele fa se pe uma lo ka nganga ka kusama kala al ko ingana le ko mai lo mai o. Mai le fa benga. Fa mai se sa o ai fo ya ke oi. Fa mai le ai. Fa mai o langa fa fiki muli alanga. Fa kolu ai. Ai au kilo aku. O la o sai mai Yesu. Ai pupula sa o mai ai Yesu yonga maka. That was his turning point. Vai akua ele sui ya le loko ka ngaka le yo. Ya ila ko uma le o sosol. Yo ya ia le fa fiki. Fa mai nga al fa fiki fa kolua. Vivingi lo momo. O nga makolo. Sa o kala le Yesu kirsa. Ke lo el kasinge me ke lo hai lo wolanga. Ke leo kaimika ko fa fiki le leo le tu e ye me o lo fa pe fa ta o to le tu e ala lo nanga le le malo na lo fa ya tato e ka ko ke le kali inga we deny it ki nga fa lo ngo o fol le tu nga ke ba kul file mo ya ke o e ke le kal kongu ya we deny it o mo fol le ko ai fa mahongi ke o ki fa mahongi ya te o ke fa malolo ya ke oi o ke fa mangalo ya ke oi ai ai element le ma fa volga ngaka pe deny me ya le kuha pe fa senga ma fa fa ma le kal kongo e me ya o fa tu ye oi o le tua ele o se tangata e kala pelo ai ele o se kali volga ngaka su e lo ma fa when God promised something he will do it for us but because we have that denial element in us we're so negative.
O ngol kako si o manga e o kako o masangi le me fo le penga o mele le ia ke vavai. A o me vela me ale tua. Wa mai alo ma fa fo le man ma fa fo masa salo. E ke le kal kongu me fai ele tua. Fa mai le kala Peter. Jesus, I will never do that. Fia ke mi kako fala kai ngai leli. Fia ke mi o kako fa fike leli. I me kako ke fai. E o kako winga fa ali. Ele ka fai ku se kala ya ke oe. O lo fa fikingo le li, o lo le fai o le mea nga fai aku le li e te oe. E ke au onga mai nga lue ai, ma le ola i ke lo langa ki ola ai. Amene. A kako fai se mea le kusa ma le upo le tua, po le fi ngalo le tua. Wa kako fa fikinga, ia le li e ala, ele makau kia wo ia folfola ia tatou, e ala ia ke viso Yesu. Amen. Amone ngalo ia tatou, a folfola lo le li. Awangi kako fa fiki se mea, amen. Ia kako mo, kako malamlama. Se o le atua e mangui ai mea. O le akua fo ina kia mai al file mui a tato. Kai pifo langa ngea fiafi. Ai whalongolongo i le leile o le atua hafe lima se lau kausanga kaluai. Anga whakingo inga al kaimio Yesu o le lako whafe kai le atua. O le fiafi alingei. O le fiafi whafe kai ai le atua. O ngai ki ngā lavanga le angal kangaka. Ia i o ngā winga lea e masau salo e whaafiki le kalikongu. Ai ke longa oi. E le suia ia le alofa o le atua. Ki nganga moli kū, moli maupepelo tangata, avaku i o ia kaiafa, avaku ia kaiafa, aveanga i o ia pilako, ko mai ia kaisala, ko e whafo i mai ia pilako. Ke longa oi. Ai le suia le alofa o le li o Yesu ke wiso. E ofo ia kako, po lar kako whainga ka. E ke mil kako wholanga, o e masalo salo e whakukuanga i le li o Yesu ke wiso. Whapea kia ki oi, e le suia ale alofa leo le atua. E whalongo i upol pese lenga whai, lenga usua ke ngikia. It was just enough for me to say, I don't want to preach again. I said, o lava upu leo le alofa leo le atua, e ka umai kia. Po le ale e le lea ma le lea ngal kangaka. Nga lava ale me nga whai a Yesu, e maanga roa le kangaka. Po le hafo le umi ngai alu, po le alfen kalu kangaka. E ku mau ale alofa le atua ia kia oi. E le suia fo langa vai. Inga ua wako ia ma ua whapeanga o le kaiao. Ua makanga ia ku fo le kaimi liwa kaiao kuri along fasalanga la fasagoloi. E le suia longa kangaka lea. Le alofa lea. Le kio afa mai kala ione. A wau whapea lava una alofa mai o le tu. Ke kuele o le alofa le tu manguel kangaka. But humanity deny the deity of Jesus Christ. O le kangaka soifua. Nga ke whaafiki ale le leile o le atua. E whaafiki o ngā mangaku, whaafiki o ngā me whai, whaafiki longa o langa o lai, nga ke leiloa le atua le leilea. Ko ke lolo upo Yesu mo muhanga whailunga o whakauka, mai lo tama, whamangalo ia i lato. That's how deep the love of God is. Po le haka ko le anga po haka ko se, e alofa le atua ia i kako. Kako se ia kako whangau e whaasingo le lima, whaasingo i whafo awangi koe ka ua o so wakali, so wawhinge. A whama Yesu e lea. E lea vesea oe, lango wakusi oe, i longa ao. Your name is in the palm of his hand. Whama e lea ma sesi, ngā ke koe whahoa mai a kia. Once you trust him, even though we walk through lives with a lot of challenges, God remains the same. He will remain the same because that's the love that he has for us. Le alofa leo le kua, e ula wanga ki ngā hinga i lunga sa kaulu. Whakaukau, whamainga, you know. I don't want to go through all that. I keiminga le whainga whasalanga because it's not humane. Ele kau i le mawhawhau. Whamaikala le whaisalamo. Is it 24:42 whamai wala koui ange le mea o ngā lia i leo la koulu. Ko ke longa mea ngā lia i la koulu. E le fie wawa ai ka haka le kau lunga sa kaulu. Whamai kala Isaia, whamai a kou wawa ai. Wale ai so ngā mahaka ngofi. Wale ai so ngā lalele. Ai sea, mai uolinga o se kangaka. Ai sea, o ngā longa halofa lea. Awa ana lele totu. E le ai se whamangalo inga o ngā sala. Wal koko lea, ngā kongi o le inga i le whenga, inga tuai le o toto man,
A le whenga inga fōlea wha mai Yesu. O le toto nei. O le whenga inga fōlea ia te oto. Mai o kou manga kua. Ke langa paulea le taitai. Ngā maliu mōna tangata. O isi kai. E maliliu o lako kangaka mō lako to serve them. Jesus is different. He's a leader that died for his people. Most kings, people will die for them. Jesus died for us. He made the exchange. Ngala fiafia fafikai. Amen. Ai whanonga mai upu ingo whangai. Awane ngalo ia te ai. Awane kako whapeange. Uma le nganga whaftai. Kako whakuma winga whafkai le atua. Upu ia betrayal, denial, sleepers. O whapeako. Ai loa lele, leilo lele. Eke whawhikai eke miu. I tell you, e ser kaua o me le nganga whawhikai. O re kelo kai me whawhikai Yesu e kupo i wawenga. E alanga le koinga promote o ilanga luanga. O ngai komumulpule. A makangenga e whawhikai le kua. Aisea, o re kai me ke whawhikai ai. O re kai me le ke wawai e wawenga le tua. Amen. Le aso lea. Ala ngonga ile ngonga whaftai o tangata iutai am whapeangi. Anga leile ao le tua. Ele whaola inga mai mātou sia o malinga i kuas. Tato tūlai mai. Ka koi whafo i ale nganga o whaftai le tua. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Tua tulo loto i atea. We're done for tonight. Awa te alu whale o mga whalapopoka kako. Le ue whalangolongo mai. O le awhiawhinga o kausamanga. Let's just celebrate together. Kako kau sami whakas, kako mangkoi pia, le mena whai o le tātoli o Yesu Keriso. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. When I think upon your goodness Leila vale o le atua le ave sea mai tātou. and your faithfulness each day, I'm convinced it's not because I am worthy to receive this kind of love that you give, but I'm grateful for your mercy, and I'm grateful for your grace, and because of how you poured out yourself, I have come to sing this song out in praise. Imela, Imela, oh Kaka, oh Yekeru, Imela, Imela, Esemo. Who am I, Lord? Who am I to sing your praises? Who am I to worship you? Si ai loa nganga whaftai a Who am I teia. to worship you? Hallelujah. Yeah. It's your blood that makes the difference in me. And you made a way. And made a way to enter into your throne. I could not come near your presence. I could never sing your song.
O le mātou pati whawhetai lea le mea wai whaia. I lava ne ui o pōponga a mātou te whawhetai. O e tāpena ina le whaolatanga mo I mātou. I le tino le nganga le mawhauwhau. I le toi fuanga ma le si o manga lo mātou iei nei. Ia te oilo lava vi ingalo mātou atua. Awa le lei ma whamaoni lava oilo mātou tamā. Patu mawina yo mātou loto lo le lei lelo mātou atua. Awa le li liu lava la ua fio. Ai whataitai e upo le nei te talo. Mai whapeatu e te ele li elo atua. Whawhitai le mea wai whaia. Wai whaia molo nei tangata. O te whawhitai ai oe le li le lei. Awa wai Sauniga. Me sisili ma mea matautia. E ala il whaarutanga moa. O te whawhitai alawa oe le atua. O na le foa e ala ia kewisa. Le nganga pa ia wa ia I mātou. E tu ma watu vi inga ia te oe. O te alofa ia te oe. Tu fatasi le wao. Ave leo se patene. Mana tua e ana le ai le atua. O ia na whaia le awala. Na I whaia le lenga. O tatou mawel sautou. A whata pena mali tatou whainga luenga. A wene e halu le whale. O stasi al pese lea. A waymaker. He's our waymaker. The promise keeper. And he is our way. Amen. Ai wale le fiafi fa foi elo lot fata ati. Wale o liu lava ia. More than 2,000 years ago, he remains the same. I worship A loving God, a faithful Father. Hallelujah. I worship you. You are here, working in this place. I worship you. I worship you. We make miracle work, promise keep, light in the darkness, my God, that is who you are. We make a miracle worker. We make miracle work, promise keep, light in the darkness, my God, that is who you are. You are here, touching every heart, touching every heart. I worship you, I worship you, I worship you. You are here, every heart, healing every heart. I worship you. I
stop working. You never stop working. Even when I don't see it still working. Even when I don't feel it still working. You never stop working. You never stop working. Even when I don't see it still working. Even when I don't feel it still working. You never stop working. You never stop working. Even when I don't see it still working. Even when I don't feel it still working. You never stop working. You never stop working. Waymaker, miracle worker, promise keeper, light in the darkness, my God, that is who you are. Waymaker, miracle worker, promise keeper, light in the darkness, my God, that is who you are. That is our God. Promise keeper and a way maker. He'll make a way. He is going to be with you. Doesn't matter the way it is. He will lead you to the right way. Because He is a righteous God. And Father, we give you all the praises. To mawatu lo lava vinga lo mato watu. Mato valau so wina le toto le whenga. Whenga malolonga lo matoria. Mese le mea la whiua e lo whana. Le toto le lo mato le ie. Lo whapio na langa ina mai e le manu malo. Awa le toto. O le halo le atua saifua. Anga lelo mato atua I vahanga o tole na ia fiafi. E mato mafuta pelo mato lima mato muli mawinai. Le mafana fana o elo mato atua. O forfolanga fa maoni o forfolanga fa vauda o lo lo fo e le ma liulea ya te o la lo lava vinga lo mato o tu ne se o lava fa vau e fa vau lava se o mato pati de le uma le nganga fa tai ya toe o no lo le ma lo fa maoni a wa o lava le tu le hallelujah hallelujah. Tayala, vai valenga, tasi fenaina, sulu ile pongi sayaba, ola valenga, vai valenga, Tayala, vai valenga, tasi fenaina, sulu ile pongi sayaba, ola valenga. Ole tua lo vau, ole tua le whavavau, ole tua forfolanga. Ole tua le liliwa nafi ole so whavavau lo alofa, o lo wanga le nei o lo whamaoni. Tātou mo oi vahenga o tutoi. An viinga foi atu lava ia le tua le leilea. Le tua le tama, le tua le alo, le tua le ngangasa. Tutu fatasi ilimo whanau le tua le nei tuasi. Ia te oi le alo mātou tua. Nei se o le whavavau e whavavau a langa whanau pele le tua. Amen. See my Lord out of Matafa Maulunga Tassi Luatolu. To God be the glory forever and ever. Amen. One more time, 1, 2, 3. To God be the glory. Yeah, on time my lover. Lela Maya il tato wa foi il tato fam. Oh ne alfa si fale. Na fata milo my lover. Lela foi ele talo fam manuia le mato ko la isa mal mato me ai le ia fiaf. Mamma no so fa Yesu. Amen. Amen. Never stop working. You never stop. You never stop working.